lapen alangli sangho atum aphan kethan kapere. Alangli ela kadokave ake-ongpik amonit atum aphan pulo. Nanglitum aphan ne nangthanlang. Khristo kipu alam rat atum aphan kipu lapu helo. Akarjong keduk abang rengme, pima sining arat ke latum aphan lo. Lake ilitum aphan, halabangso ahut ke ilitum ke avedundet lang. Setame ilitum aphan pensi kethan rappetlo. Atheke Khristo halabangso arni pen ilitum angbong kaningje tang alam non puanta labangso alam virun-edetlo. Lason thakthaksi ilitum aphan keklem nangji a-ot ador ilitum aphan paklang tekang thailo. Neli ladak alam si nanglitum aphan porhi chichotji. Mikri miklang atum ke hirjume kelong meme atumlo. Pima alanglitum aphan aning kipliji. Asodot atum ke hirjume kelong meme atumlo. Pima alanglitum pirthe chepahemphuji. Ahok aphan kangchir lapen kalang-it atum ke hirjume kelong meme atumlo. Pima alanglitum ingkrangji. Kangjinso thek atum ke hirjume kelong meme atumlo. Pima alanglitum aphan ingjinsoji. Aning kangthir-et atum ke hirjume kelong meme atumlo. Pima alanglitum Arnam aphan theklongji. Aning kapangsam thek atum ke hirjume kelong meme atumlo. Pima alanglitum aphan Arnam asomar pusi hangji. Ahokpet apot kachinek kaholo ketho atum ke hirjume kelong meme atumlo. Pima sining arat ke alanglitum aphanlo. Nelimen pen apot nanglitum aphan nangkapinrem lapen ason ason nangkebok thap atum, alanglitum ke hirjume kelong meme atumlo. Lapusi ladak Khristo armu apjongsi atum aphan kethan. Lasi ilitum arjudun longpetlo. Labangso alam isi pa isi pini arni anta ilitum halabangso arni kethan pen non puan ta ilitum alam virun-edet apotsi halabangso angthun pensi pini arni anta ilitum lahai keklem nangji a-ot ador lahai pensi ilitum chethan-ilo, chepere-ilo, methang methang ahem along, ba ipisu isu aphan, ba rong rup along, don rap chipu chiri ajuta, theno kertang, chok chokche, lahai alam pen apotsi ilitum non puta ilitum rimlo. Lasi labangso ilitum akirim, ilitum labangso akarju, labangso ilitum aphan kethan alam, anut panut, ba ilitum buji thek asonte, ining chibi thek ra, labangso ahirjume kelong meme atheng pu alam aputhak pen ilitum la isi pa isi chethan dam pute, matha dam thek asonte, ilitum a-ot ador, ilitum Christian pu kachipu atum a-ot keduk nangji, kachiplang nangji, kedukdet ahut, kesung chepho meme ahut, ba asontin akipo ahut sitame lahai ilitum matha dam pensi ilitum kengchir thek nai pusi ilitum aphan ladak alam ithan. Lahelo ilitum klemdun lonang, cherlidun lonang, labangso alam pen apot, labangso alam pen ajok, ilitum chijok van kelongji aphan, ilitum ta chipikdun lonang. Ilitum ta chipaningding pen, klem chipiduk pen, lale ilitum un-an bor-i lonang. Lasi don marli atum, ba korte marli, ingjir marli, bihek bikre atum, ilitum non kethurmi a-uve atum, serem seram pen, ilitum vir junjun junjun, labangso ilitum along angring kedo, labang ke labangso a-ot ilitum kirimre kapangcheng lapu nangcheplangdetlo. Labangso a-ot adur aphan ilitum akamatha damde pu nangcheplangdetlo. Atheke ilitum kachelang dam langmemedet ba ining oji nason laputa ilitum chethek damlong. Ilitum ajak dingpik ilitum keklem nang, lak hui akam kali. Sitame ilitum elak un-e pin nangji ilitum akeklem. Atheke ilitum amahang kethek pen hak kithi an ajak dinglet. Lasi la thithetik, klem untik ahut, lahai, labangso ajak akedingpi angbong ta, arnisi nat ta labangso alam thingeng-edet. Labangso alam mathathedet pu hingno.